the disease-infected area as one zoned area comprising of the counties of Nairobi. Nyuma omuchando buburire bwa corona otaraicha iliete sanitizer tari egento abange bamanyete gose gukwanira kirengaki kurende bono omonene asomoke sanitizer niri tari gukwaneka aiganaria asobugima bwakira lituko bange bono mbamanyete aina ao chi sanitizer Erimo lya machiko ya serikali ya Kenya nonyane nsengima yokurwania oburwire bwa corona nuko yaka sanitizer eyo goite binyinyi bire asa maboko eriyo gokeya okonyarekana gwo kwambokera kwe binyinyi ebyo gwetera ayo oborosia no bonia bwe sanitizer no bonchoriria bwabwatire omuriro aiga sende cheki na maiga yane gaiga na senyomba eyo yagatire ase echiro ime na no tukonyarana nabasaye bekagorye geke abo ben mukireire igoro na bono bagendete kwenyorera obugima bwabo bwakera lituko gwetera okorosi chisabuni chisanitizer nebinto binde kabene cha somurubiro ga onyakwerigeria kwerere amange omuguzi omonga inyakwega ebogacha aiga ebogacha narera koga omuguzi omonga inyakwega ebogacha aiga ebogacha narera koga era kurukunya kwirigiria kwega ebogacha aiga ebogacha narera koga aiga ebogacha narera koga uja guzi yakwega ase nyombe yiga echiro ya Nyacheki na otokonyorana nabasaye bali ase mirimo yabo tambe aiga no obisi yabo nabake bemiaka kurende baetomire ase okwerigeria ase bakorosia na konia etano gosa maguta agotumeka ase chi laboratory chi skuru na boigo chi sanitizer eyema seyemo Derek na Janet nigo bagochaka gotorokia buna bagokora emirimo eyo onsi nigo bagochaka ase metungi yiga ase bakomura molasses yegotoba banyirusia maiga ya matuko atatu Ichine chichibwate molasses. Okay. Yeah. So gokorra gaiga maiga molasses ebekire maiga ngochinareta kuru different places. Molasses. Molasses ese muntu tamaitubia nabenga buno bwangani kiroko ine kirongori. Ubwanga gete. Yeah, gete. Oh. So to mora maiga twanyitiga for like 2 to 3 days then to end the second process. Kurororo molasses yiga nigo bakoyeberia batacha liberera liriri korwa ororo process ine ibonoga maiga no distillation okora kiruko rura se fermentation ene bibere maiga. Okay. Ebibere no gocha kumura molasses chirimo wono yamanya kuba boiled yatokotiko kabisa tubono che bibe bono echichume che connect rima bono idio kirikero soire ligocho ase chingorecho bono kere asoire ma chama uturumbuka gaiga chaba filtrated inside. Yes igeye ne vapor togotacha. Yeah. Okay. Process here. Yeah, inero monto kwa distillation actually. Nkitoko nyoro vapor ye itongi nyoro goche ethanol. Yeah. Mamincha noko kagera kwa bange etano terimaru akonywegwa Ikitambukiro giokobwatia ni giokonyora sanitizer korwase etano eyo Janet nigo akoerera sanitizer is the same process na ethanol imetungeli buna regari ya blue eri ne stage koruk fermentation that's the first stage so si akabere distillation na reto korerega buna tunyo speta marangetiga nile o maintain heat libera ndi sokas ya ndi sokansko morase sene tumurete mabu katonyo mete maya togota mosheri na ro correct to correct igari neri ego chiaba ethanol after that ya be sanitizer igo buna litwa rosi ethanol ya ni same process igo ya be sanitizer lakini gani ndoche nobwate different colors chikara au kuna bone yege mote tukoba green ndobwate yendega yellow orange osi yellow ne chinde nerere ga ere clear almost clear eto fauti nga yego chira ase chikalo chi mwanya bantu
na bono twanyorire sanitizer kuri ndene nibwata bobe bonde bwensi bweche chemical gochase omotumeki ikine ntokere natural course ikerete koru MS the waste of sugar molasses yeah gebate in effect abasae abaiga nigo bagenderete na masomo abo ase chi college au natari gosomera amangana yaiga bagokora ine ekerengererio giokorosia chi sanitizer ngaiki aruete okay mbira kora matuko mange una korone ya chaka cause tukaranga ai bantu baitongo kora kibare gukubare baere tukara the best way no ko chaka koros sanitizer tonya seri goririke bakori umotaka koreki anyore nere ju aende buna bone ria korona ya chakirta ngata kamia 3 kalengi tukata ntunto ko ni 300 each se toru seti from local te to mona na 100 akai kamia 2 ngore ntokonya ti umotaka iko motivation ine ya ruete buna eri corona ya sanitizer nchitakere lakini mukarura abantu ngo bari exploited ya abantu ngo kubari ya tateme kora barenda ke banya ba komenya matuka mange corona ya chire bube na amatukonsia sobogima amasomo nigo akogenderera abande mbarara neri bachire to school sasa nchina derike abutororo ya mimi ni mwanafunzi ko somero legento kere related ne binte human resource management na ibono human resource koruera gocha se chemistry yeah after that me tobono kwa somere wa ikire ke wango gete efi ya koborire next to talas mochera masomo alio rigega sinene you have to come back to your village oren kikere mete then we karakari abaranya kwa sukira motwake at the same time go give all back to the community yeah sinasaidia community yeah so ngotangana te gocha deriki gosana ngo join te ari ni join tugasoma tukara the way forward atachake gente kega tawa meta agachaga to menta some education tukaranga turajenga bia to konya ko move asai purposely egwacha gete sanitizer okoba gusugwa taite ko gendele na masoma gwande so enchira kwa liko ligiyo ko eno inere sababu igonyo bugima baganda buya ngwalenga gocha ko manya sanitizer no usene passion okay mostly okonyora ngorengera about industrialization yeah one ngara ibinte biga is part of industrialization ngara tiancha ke manufacture sanitizer because of this COVID-19 marange chigasi niko chigwatananwa buna echi abasacha naboigo abasubati kurinde Janet tabugati tangutangu chinde chonsi ase emirime yega agokora libagari abasubati ase industry yego gokwana okay most abasubati bande bakora chi industry chire cha abasacha I say no hata utafanya hata kama wewe ni mwanamke na bako lega si gate chore ti tibono no musacha no mukungu can make it na dos ke mutu bwato bugimobuya utanyare go chandana no ndense in your opinion abasubati mbabwateri bagari saini asemereme yego ko kosenkora nyorole stigma gete okoboro musubati no abasubati mbabwateri baga ngingo kanera dirori nena challenges ogwetera se biashara biga otige chiri chiabo tambe lakini chiri ogwetera okoboro musubati nchiri chichi okay gwetu kwanya gwetera kwanza challenge ndo okoboro musubati challenge ne chinyingo gwetera se to ko baiko no motekero go kina no wate challenge mbe ona begocho nyoberreke ande wacha kwanya koraki kwanyo tenenio ligi kayota kere koberera challenge sane chinyinge lakini namuntawara chako bodena na kimbi ke bonayo kor anda kala tamarasa se mara bikwa sa most challenge chigo chumuntu chokorama oya utanta ile ndike bono karai masomo gwata ya busa igaro jenga watu kutira masomo gantu kutira masomo chaka ko e bali mo kwa beira mono lakini at the end of the day ayengo nyorore kelio eka singo goisane kire kokoke ntoto gete
yeah for now going sanikie lakini ande nincha kitakorenge like now go senetano si mostly wamesema corona hakuna but the real sense kuna corona nayo hapo toko deal with sanitizer and toko deal na ethanol. Niko tugutigana na Janet ase ng'encho yechingaki aminyoke ase amasomo aye. Nari nande tokonyora ribaga ryo goikaransa na Derek na aiga no agotoigorera amange. Abagoteba omorokyo monene asobugima aria omonto agwetera. Ase kenyamurero experience is the best teacher. Ayanaro amangana amobigete Derek omukia. Maitobo sae ndo ngwetera tura mange sana. Now Intuna kinereteka konyora intombiri vya like gokimayani mburu vya sana yani Nyacheki gaiga wono ntu akakinire ntu akatumire chinko chinde cha to affect kuna njewo kwa gachiro kwanyora nkuruga yani uravuge nkurira yeah so like kutumia chi stove kiroko rime stove no maite go affect here sometimes so garora the best way no go kurengeria at least big kidogo gachanga tebana ki ethanol is egento na simple in making garati ganjo ina segete ndoro seni ngoroki una koros gachang karia la esbuno busaiga gateba tikanteme kende osini nyore no nyankende at least ni change ata wa life ya wazazi so nkagenda ngoroki uno katewe process uno okora gachaka kwenda kureta nareta molasses from different places nacha nanye ferment nanye distilling gachaka konyorani kumbe ethanol actually ni biashara gete bia sana so woko rigere like no antu ba apply anta abanga sana ba apply like because of this covid like chiskuru montao chote Derek ndagete like 100 sanitizers mbono buyabu ba manyiro buyabu etano yeah kerona previously nyuma corona taracha kwenye mwacha kirevi gasi no previously lakini tulifanya haraka yani ni kitu ilikuwa kego tukanyora ni bwate business iko so tukara kibiashara biro tukamenta cross etano actually uko understand kwa nko linga bono iga biashara bie sanitizer ko se ethanol actually sanitizer ne ethanol every goroko ba yoborero bwa corona what happens se corona kwa will you shut down the premise? No you can't actually because ethanol yo gutumekere buna heat energy actually ju gutumekere buna mauteta I think mwara buna twaro si na bokonye tumia buna mauteta lakini iko vizuri sana like abantu bawo chabate na ki akachubaka kaichire ethanol muntu na bago tumia nonya 3 days actually 3 days you want to roast this supper lunch breakfast everything eko ingorako bwa after actually na terigo go affect like mostly abantu ba many centers bari batariko twara chinko use bari batariko nyara wajapata pesa kununua gas or stoves so indo kia wangu noko gora ethanol na tarina wiko utware stove ati nini no you just around the ko riget na ka stand just make lunch so very simple actually ekenege ntogwa evento so merete ko se ogo gakora out of passion ngorora kora out of passion like maybe you are talented in something like uma ndikero tenga si lazima ufunzwe kudance na ukijua na mtu akikufunza utajua una yango ngoro kikoros ethanol ogora ni ndo rahisi sana so chikoros ethanol it was just a passion like nilifunzwa tu mara moja na nikajua uzuri nilipata support my mentor alinimenta na nikajua like juu pia uwezi fanya kazi peke yako that's why I have a co-founder oyo kerona tagero koragento wikamo mote binita de koragento to on advice oson kani osonte bigombia natagete komanya rero iga onye tarichi sanitizer akorosia anganinki agokora childhood dream actually nteninganchite
yani I'm like I napenda kudance ngachita gotenga sana so like nani nkine tena basai bande bari togwa na chisho okora ki sometimes my jiwati verse yeah mamo chikokora sigeta oko performance lakini mubwati ken lakini at least hii koro chikokora konyorore something a little logo so anero nyomba lakini my passion was to be a musician, to be a dancer. Yeah, but Kanasa Tetano, I think this is the best place I am. Yeah. Toliko regret? No, I don't regret actually. Okay. Dichiko lio monchoria nigo ligoteba obonge bwegento ase chiro nigo gekobwatekana no kuganirwa kwaye. Gwetera okomentekana ko buruire bwa corona, Sanitizer nigo chiganirie ase obonge na seigo abarosia na bange. Naki echiro y'abasai abaiga ere kubwatekana abarwanireria na bange. Competition the first thing you should always be prepared. Mkwe prepare like lazima kufanya kitu lazima kuna challenges mbele. So you should always be ready to face those things. So like competition, yeah, I know there is competition because of this COVID. Like chinyenge chikoros sanitizer. Like pia unajua like in our area I think I'm the need to work actually. That's why I'll target the most targeted places around Skuruchira around Chinyagitari usena bonko imokanche nenda se Nyagitari nabate winche nguru kugana igankoros sanitizers. Will you mind use motake ni baretere one day, yes or no? You see use bande na kikorale ta chinge gotora ona onye chiko bagoki watu te toretere mo. So competition, yeah, of course talk when asike to betonyora sanitizer. Lakini ekubwati how you will relate to the person. Buno kuchikomatei how you make it. Onsi nkianda goiko muntu aibange ngekero imbura iratwe. Ega ndongera so business tokoro nga SWOT analysis. No matter strengths, no matter weaknesses, no matter nga again take go fail rawali nimbwa option get more prepared nigga to win. Of course, yeah, because tarina neta no yoka tushwawasi. We have different jobs actually. A company African Solution Technology, ne company nene. So like making ethanol, it is it's like inche no yo. Sisi ndo tuliagree tukamua let us make ethanol. Lakini other than this there are some different things we can do. Yeah. Abagoteba umuminchorimi tangana mosereibu nekero chinchera chiago chiasiekire kero yasieke mo nchirigo sieka chonse nakiagere abasaya baiga Derek na Janet beboka bokire na gwesokia na banyorire nchira yoko enyorera korwitera korosti sanitizer chiga nonya bagenderete amasomo abasti university weteraiga nkonyora bali nchira yoko genderi mutwe gose yoko konya abaibuli babo gwakana school fees. Joseph MOSE, Gatembe TV, Nyacheki.